BJP avan cisong nang pulotang te itum kaduk kami isibat donang putan nilitum dam Kongres a Presiden Sumrong hang along tan nilitum dam lo isibat duia pan jai kathar long tan nilitum dam lo isibat kasuk klem rap kan BJP avan cidan nang pusitai litum cingwai pakanai ASDC tum tan litum cingwai lo ta kaduk kabya song tum ta kroi kreda kopia posi kroi kreda CPI mela tum ta kopia posi Bihara long ke JDU, RJD, pen cenglok, lefty satu penangan cingrum pen si biluma ruling of tu pan cidang lo BJP apa. Lalu ka cidang pen penangan bangke sukses lo first ho bangke une sita phir bangke alang litu pan bang thujui kan si chirap pen bangke ruling atau pan pakya. Lalu ladak ke CPI mela tu main kopi polo kroi kre lo kedam tang election hod. Wala piloma bithum reng thema lo. CPIML a candidate men withdraw that abake bahariya prosna bithelu kopia potsi men withdraw that ma lapen ke ako APSL sia phansi la tum ki pa yi po phansi la ke itum ke pa withdraw pusi HPC Hills Party Committee CPIML a secretary in pen pangdaklo ta ako hi piluma APSL sia tum ke Guwahati dam se press conference abang pen pulo je CPIML atum poisa choenda laso puthap pen clarification doma polai clarification abang di kinang sot dekota lasi pini netum BJP long macherap tun abang ke non karbyang long along isi new karbyang long order tuliram long hang pen aso ke pakla lapen alang lika appeal do kado kawe song panta autonomous state hangji pulotang te ilitum kado kawe cingirampet pe itum hangna lapen ni aprangan jami bisa alang liku lapen alang liku kidam tangahut party alang CM man me angko sita alang lipan itum kado kowe ta theglong ja alang li ta jail kido chiklo yonira misi ekdin 2 months 1 day itum kado kowe ta recorded cini lapen areng kiso CRP thinglo autonomous state le tungke nangi dak le ne phan buli nanga boy puan kaning je bang lasu asiam non asiam lasi non ta lam ni thapu je autonomous state aphan ek insita ni tum aphichiroi re lapen Meghalaya pen chenglok karbyang no gotai boundary laso notified government notified boundary 1951 ateng pen abangke laso long le bangke itungke piluma rai convect nangji lapen madu aphan sita laswa long le ABC le dorkok na ili tuma bangke madu phanta pipe kong hek pulotang te akol itum lason 51 laswa notified ateng pen kachi phalong je phana bangke itum ke bor invect ko lahai kaduk kawe alam pen si ili tum kaduk kawe chingwai lo